Osman Paşa geliyor. İşin rengi değişti. Gel paşam, gel, gel. Bu sancak hilafet sancağıdır. Bu sancağın altında gölgelenmek şereftir. Şimdi askerlik şerefini ayakları altına almamak için derhal kışlalarınıza geri dönün. Paşam, saraydan bizzat emir aldık. Hünkârımızın hususi telgrafından bizzat emir verildi. Ordu çekilmeden geri dönmeyiz. Ya saraya gireceğiz ya mezara. Asker! İndirin silahları. Hünkârımız asla kan dökülmesini istemiyor. Sancak meydana çıktı. Ordu geri çekilecek. Onlar çekilince biz ilerleyeceğiz. Şimdi ordu kışlaya geri dönecek. Siz de bitirin nümayişi. Önce ordu çekilsin. Sonra biz de mektebe dönelim. Birinci ordu. Hazır ol. Birinci ordu. Geriye dön. Baş baş. İnşallah ne yaptığımızı biliyorsunuz Gazi Osman Paşam. Yemin ederim bu gözü dönmüş hainler bizi burada lime lime gebertir. Hazır olun. Ordu gittiğinde saraya yürüyeceğiz.